หลายขอตรัสสอนผู้ข้าพระองค์ผ่านพระคำของพระองค์และช่วยข้าพระองค์หลายรู้หนทางในการดำเนินชีวิตที่ดีที่ถูกต้องแม้ว่าโลกและสังคมจะเปลี่ยนไปแต่พระองค์เหมือนเดิมแต่คำสอนของพระองค์จะเป็นจริงตลอดไปชั่วนิรันดร์ข้าพระองค์หลายสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเกือบ40 ปีที่แล้วเมื่อผมมาอเมริกา almost 40 years ago when I came here. สิ่งหนึ่งนะครับที่เพื่อนจะชวนผมไปทุกวันหยุดก็คือช้อปปิ้ง One thing that my buddies always ask me to go over the weekend is to go shop to the shopping malls. ผมไม่รู้จะไปซื้ออะไรผมไม่ต้องไปซื้อแค่ไปก็พอแล้ว And I said, "What are you gonna get there?" He said, "No, don't have to buy stuff. Just show up there." ไปดูหนุ่มไปดูสาวนะครับทุกคนอยู่ที่ช้อปปิ้ง Let's go check out people. Look at some girls and some guys. แล้วก็จริงๆนะช้อปปิ้งมอลล์คนเยอะจริงๆน้องสาวลูกเล็กเด็กแดงแก่งักอะไรก็เต็มไปหมดทั้งนั้น And I discovered that at the typical shopping mall, you discover everything, all kinds, shapes and sizes. แล้วทุกปีก็เปิดใหม่ใหญ่กว่าเดิม And they always improve, this shopping mall getting bigger and bigger each year. แต่ทุกวันนี้เราดูสิช้อปปิ้งมอลล์มีใครไปไหม But wow, nowadays, have you find out whatever happened to typical shopping malls? เราไปเมื่อเร็วๆนี้ผมไปช้อปปิ้งมอลล์ที่นอตเกตตกใจนะเหมือนป่าช้า Not long ago, I just went up north a little bit to Northgate Mall. It was like so quiet, just like in cemetery. ร้านค้านี่เป็นแถว Many shop and store has closed down. และร้านที่กำลังจะปิดนะไม่ว่าเมซี่ไม่ว่าเซียกำลังจะปิด And the major one like Macy's and Sears, they're on their way to close the door ผม forever. ไปที่เซียแล้วตกใจนะโอ้โหของนี่มันไม่มีเหลือนะแล้วก็ไม่มีใครสนใจนะครับแล้วก็บางที่ก็ปิดแล้ว I went inside Sears, how big it is inside. But many of the department and many of the section has been closed down, and it's just very scant. ว่าทำไมช้อปปิ้งมอลล์ตาย So I was wondering why the shopping malls are dying right now. เขาบอกว่าเพราะว่า Amazon They simply said, well, just one word. This is the word Amazon. เหลือเชื่อใช่ไหมครับ Amazon ขายทุกอย่าง It's hard to believe to comprehend that Amazon can sell just about anything. แล้ววัยรุ่นสมัยใหม่มาไปช้อปปิ้งมอลล์นะซื้อผ่านออนไลน์เน็ตเท่านั้น And the young people and the younger generation will not venture to shopping malls because they just buy everything online now. ดูสิแม้แต่ไปรษณีย์เมื่อก่อนทำงาน5 วันเดี๋ยวนี้7 วันมาส่ง Amazon เช้าสายบ่ายเย็นทุกเวลาเขามาส่ง Post office are literally being saved by Amazon because now they are busier delivering their products 7 days a week. เรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวอะไรกัน So summing up, what is this all about here? มันเกี่ยวก็คือเขาบอกว่าทุกอย่างต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนและปรับตัวมิฉะนั้นตาย Basically, every single thing in our time must be ready for change and adjust. Otherwise, you will die. ถ้าไม่เปลี่ยนตาย If you're not willing to adjust, you will die. ถ้าเปลี่ยนช้าก็ยังตายใช่ไหม If you adjust way too slow, you also will experience death. หลายคนบอกว่าคริสตจักรและคริสเตียนถ้าเราไม่เปลี่ยนเราไม่ปรับตัวเราจะตาย And many were pondering, what about the Church of Jesus Christ and the congregation? What if we do not adjust? Will we be going there too? เราเชื่ออย่างนั้นจริงหรือเปล่า Now, do you believe in that line of thought? ผมไม่เชื่อ I do not. ทำไม Why not? คริสตจักรอยู่มาแล้ว 2,000 ปี You see, the Church of Jesus Christ has been survived for the past 2,000 years. 2,000 ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเหลือเกินนะครับในโลกของเรา You have seen so much changes in the world throughout 2,000 years. แต่คริสตจักรพระเจ้ายังสอนความจริงทำเหมือนเดิมตลอด 2,000 ปี The Church of God continued to teach the truth and basically uphold to the same truth throughout. และที่สำคัญกว่านั้นคริสตจักรที่แท้จริงคือผู้เชื่อนะครับไม่ใช่ตัวตึกไม่ใช่องค์การ And beyond that, the true meaning of God, the churches of God, is us, the believers, and not the buildings. ในอดีตนะครับหลายคนพยายามทำลายโบสถ์ยึดโบสถ์และคิดว่าฆ่าคริสตจักรความจริงเขาหลงผิด
In the past, many civilization and government tried to destroy the church and the group of people, but they could not because we are the people. เราทุกคนคือคริสตจักรที่แท้จริงนะสาวกของพระเยซูนะครับคือคริสตจักรที่แท้ We are the church. The true disciple is us, the believers. เราจะไปทุกคนทุกแห่งนะครับเพราะเราจึงจะอยู่รักษาความจริงที่พระเยซูให้กับเราตลอดไป Because no matter where we are, you will find believers who uphold and keeping God's words. เราอยู่ร่วมกันเวลาหนึ่งถึงเวลาหนึ่งพระเจ้าส่งเราไปในที่ต่างๆเราก็ยังเป็นคริสตจักร We may be congregate in one area, but if God chooses to send you anywhere you want, anywhere you venture, then you will find us, Church of Jesus ใน Christ. บทเรียนวันนี้นะครับสาวกเหล่านี้อยู่กับพระเยซูมา3 ปีครึ่ง Now, in this particular, in Matthew 10, these 12 disciples has been hanging out with the Lord for 3.5 years now. เวลานี้เป็นการเริ่มต้นที่พระเยซูจะส่งเขาออกไปนะไปเป็นคริสตจักรในที่ต่างๆ And this is the beginning of the venture that Jesus is about to send them out to spreading his churches. คนเหล่านี้จะต้องไปนะครับเพื่อคริสตจักรจะเติบโต This individual must venture out in order to expand the kingdom. แต่ก่อนที่เขาจะไปพระเยซูให้คำสอนเราหลายหลักนะครับว่าเขาจะต้องยึดตลอดไปในการเป็นสาวกของพระเยซู But before they're taking this journey, Jesus is giving them a main teaching and the orders. ที่นี่นะครับหลายคนอาจารย์ทำไมพระเยซูบอกให้ไปในหมู่อิสราเอลไม่ให้ไปหาคนต่างชาติ Now, many of you may observe, say, "Whoa, Pastor, how come Jesus do not command him to go to see the Gentile, but only the Israelites?" อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะครับ Well, remember, this is the very beginning here. นี่เป็นบทที่10ของมัทธิวนะครับถ้าเราไปถึงบทที่28ถึงเวลาแล้วจะไปทั้งโลก Because this is only at chapter 10, but if you add the last chapter of this gospel, Jesus commanded him to go throughout the world. ฉะนั้นนี่เป็นการฝึกนะครับเริ่มไปอยู่อิสราเอลคือญาติพี่น้องของเขาเองคนที่เขารู้จักดีนะครับไปหาญาติพี่น้องก่อน So these 12 apprentices are going out in the very beginning, so they need to go see their own clients, their own family first. ถ้ายังไม่สามารถเริ่มเป็นพยานบอกญาติพี่น้องของเราได้เราจะไปบอกใครได้ยังไง If they cannot even being a witness and showing the love, the God's word to their own client, their own family, how can they go out to anyone else? มีคนฉลาดหลายคนนักเรียนผมบอกพระเยซูเป็นคนตรัสเองว่าศาสดาพยากรณ์เป็นรับเกียรติท่ามกลางอยู่ญาติพี่น้องของตัวเอง But many smart Alex, many of his students, or many of the students will say, well, but then the Lord said that, the honor of the prophet will not receive the honor within his own family or villages. ถูกทั้งสองกรณี Well, yeah, right, for the both situation. แต่ถึงเราไม่ได้รับเกียรติไม่รับการยอมรับเราก็ยังต้องบอกเขาต้องช่วยเขา Although you may not receive the honor and the respect, but there are needs, you need to go and help them. เรามาถึงหัวใจนะครับในข้อที่7พระเยซูบอกอย่างไรเมื่อท่านไปในการเป็นสาวกของเราจะต้องบอกคนอื่นว่าแผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้แล้ว And verse 7, remember, is the heart of this whole passage that you must go to announce to them that the kingdom of heaven is near. แต่เราทราบไหมครับอีก7 บทพระเยซูจะบอกว่ามาถึงแล้ว And beyond chapter 10 on the next 7 chapter, actually the cry did mention, the kingdom has come. เราทราบไหมทำไมพระเยซูตรัสอย่างนั้นว่าใกล้แล้วแล้วก็ถึงแล้ว Now, why did Jesus say is coming near, and yet he give the sense of it already has been established? เราทราบไหมครับคนยิวสมัยโบราณเนี่ยพอพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้าเขานึกถึงอะไร Now remember, in the mind of the ancient Jewish or the Hebrew, when they talk about the heavenly kingdom, what were they thinking of? ความจริงแม้แต่คริสเตียนมากมายทุกวันนี้ยังคิดนะถ้าบอกแผ่นดินของพระเจ้าคืออะไร Even us nowadays, the modern Christian, when we ponder the word, the kingdom of heaven, what is that? เรามักจะนึกถึงสวรรค์หรือที่ที่พระเจ้าอยู่ You immediately thinking about the heavenly place, where God resides. แต่ที่นี่พระเยซูเราบอกว่าเราคือแผ่นดินสวรรค์ But in this context, Jesus said, no, here we are the heavenly kingdom. พระเยซูจะบอกว่าเราอยู่ในท่านสวรรค์อยู่ในท่าน Jesus Christ pronounced that we are the heavenly kingdom. We are within us are the heavenly kingdom.
ฉะนั้นสาวกของพระเยซูไปที่ไหนนะครับเอาแผ่นดินของพระเจ้าเอาสวรรค์ไว้ให้คนทุกที่ที่เราไป So wherever the disciples venture out, they are spreading the kingdom among themselves. เราเคยร้องเพลงที่บอกว่าพระเยซูอยู่ด้วยที่ไหนที่นั่นคือสวรรค์ Have you ever sing a hymnal or a song say that wherever the Lord are, there is heavenly place? บอกว่าเป็นเด็กร้องเพลงนี้กับเพื่อนแล้วบอกโอ้พระเยซูอยู่กับฉันที่นั่นคือสวรรค์เธออยู่กับฉันที่นั่นคือนรก When I was singing with my buddy, we were joking that the song said, "When Jesus is with us, there's heaven among us. But when you with me, it feels like hell, buddy." ความจริงส่วนมากเป็นอย่างนี้จริงใช่ไหม Well, in actuality, it's looking that way. ฉะนั้นเรานะครับที่เป็นสาวกพระเยซูเราคือสวรรค์เราเอาสวรรค์ไว้ให้คนเหล่านั้นนะครับญาติพี่น้องเราเพื่อนทั้งหลายรอบข้างเรา So here we are sitting here. We are Jesus' disciples. We are a piece of heaven that you need to go and spread that heavenly peace, heavenly to others. กรุณาอย่าเอานรกไปแจก And please do not share them the hellish stuff. ในข้อที่8พระเยซูพูดต่อไปนะครับเมื่อท่านไปถึงที่ไหนรักษาคนเจ็บคนป่วยชุบชีวิตคนตายรักษาคนโรคเรื้อนขับผีออก Verse 8, Jesus go on to say, wherever you go, heal the sick, raise the dead, cure all the leprosy, and cast out the demons. เราทำได้ไหม Wow, can you go do all that feast? พระเจ้าทำได้ Well, God can. แล้วบ่อยครั้งนั้นเป็นเครื่องหมายนะครับว่าพระเจ้าต้องการแสดงฤทธิ์เดชของพระองค์ให้คนเรา And oftentimes that is the sign that God is given of His almighty deeds. เราเองทำไม่ได้นะ We as ourselves cannot accomplish it. แต่เราเชื่อในการอัศจรรย์เหล่านี้ But of course we believe in these miracles. อันนี้คือเหตุผลที่เราอธิษฐานใช่ไหมครับ And that is one of the reasons why we pray. ถ้าเราไม่เชื่อเราอธิษฐานขอทำไม Now, if you do not have some believing in your heart, why would you even bother to pray? แต่ที่ลึกกว่านั้นนะครับพระเยซูต้องการให้สาวกเอาใจใส่ความต้องการประชาชนทั้งกายทั้งใจทั้งวิญญาณ But deeper than that, Jesus Christ commands us to go out and take care of the individual holistically, the whole beings. เราทำสุดความสามารถนะครับเราไม่ได้แค่จะช่วยแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเราไม่สนใจ You will go out and do within your best ability to take care of the whole person and not just any part of that individual. ผมจำได้นะครับนี่เป็นสิ่งที่องค์การคริสเตียนแต่ละองค์การทะเลาะกันมากเพราะว่าเถียงกันว่าอะไรเท่านั้นที่เราควรทำ And there I remember, remind me of many Christian organizations. They were arguing within one another. What part is it that we need to order in these commands? ในหมู่ชาวแบปติสต์บอกว่าวิญญาณที่เราจะทำอย่างอื่นเราไม่สนใจ Among us, the SBC, we say we need to take care of the spirit, the spiritual part. Nothing else we couldn't care less. บางองค์การคริสเตียนสนใจแต่เรื่องเนื้อหนัง And some organizations take care literally the body or the flesh. เรื่องกินเรื่องอยู่เขาสนใจทั้งนั้น The hunger and the food, that's what they care about. แต่เราดูนะครับพระเยซูบอกว่าเราทำทุกส่วนเพราะมนุษย์ประกอบไปด้วยหลายส่วน But Jesus reminds us that we need to take care of the whole being, all the part of the person. นักบอลเรียนเคยพูดอย่างนี้นะครับความจริงอเล็กซานเดอร์เคยพูดเหมือนกันว่ากองทัพเดินด้วยท้อง A great Napoleon and even King Alexander of the Greek even mentioned that the whole troop must be moved by the stomach. ถ้าทหารหิวเขาไม่ลง Because if your army is in hunger pain, how can they go out and fight? ถ้าเขาอดอยากเขาไม่ไปกับเรา When they experience famine, how can they even go out to fight it out? ฉะนั้นเราจะเห็นบ่อยครับพระเยซูรักษาโรคพระเยซูเลี้ยงอาหารคนอดอยากยากจนช่วยคนมีปัญหาแล้วก็ช่วยวิญญาณด้วย So you can see that Jesus start out as taking care of the body first and even their mental well-being before he take good care of their spiritual part. แต่ปัญหาของเราคือเราอยากจะทำอันใดอันหนึ่งเท่านั้น But I think our problem rests is that we only want to do just one aspect of it.
เราไปโรงพยาบาลคริสเตียนหลายโรงพยาบาลนะครับสิ่งที่เขาต้องการทำที่นั่นก็คือรักษาโรคแล้วก็เก็บเงิน And nowadays, if you venture to any so-called Christian hospital, once you get in, really they will take care of your ailment and they will collect their fees. ต้องการกำไรจากเราเท่านั้นไม่สนใจเราจะพบพระเจ้าเราจะรู้จักเราหลักไม่สนใจจ่ายเงินมาเท่านั้นเอง Really, is this a profit now? They claim to be non-profit, but really they only want your money from your wallets. แต่นั่นจะไปถึงสิ่งต่อไปที่พระเยซูบอกว่าเราได้รับเปล่าเราให้ But that exactly the next point that Jesus in verse 8 said that, well, if you receive without paying, give also freely. ในความสำคัญที่นี่พระเยซูต้องการบอกนะเราจะไม่หากำไรจากข่าวประเสริฐของพระเจ้า Basically, Jesus wants to attest to that. We go out and give the gospel as freely, and we will not receive any เพราะ benefit. นี่เป็นสิ่งที่จะช่วยชีวิตมนุษย์นะครับ Because through it, it's the only thing that can help mankind. หลายคนบอกต่อไปถ้าฉันไม่หากำไรแล้วฉันจะอยู่ยังไง Many individuals claim, if without any kind of fringe benefit, how can I go on and make a living for them? พระเยซูตรัสอย่างนั้น Now, what did Jesus reply? เราเลี้ยงเจ้า I will take care of you. ผมได้ยินพ่อแม่หลายคนบอกว่าเธอไปโบสถ์ไปเรียนพระคัมภีร์แล้วเธอมีข้าวกินหรือเปล่า Many parents may make a remark, well, if you go to the church, you get all the spiritual feeding, where you gonna get your stomach being fed then? ความจริงพระเจ้าเลี้ยงเราเนี่ยเพียงแต่ว่าผ่านทางใดทางหนึ่งเท่านั้นเอง Truly, remember, God has been feeding us. It's just a matter of which way that He provides us, remember? พระเจ้าเป็นเจ้าของทุกสิ่งและสร้างทุกอย่าง See, God owns everything and He created all things. ทางใดทางหนึ่งนะที่พระเจ้าจะส่งมาเลี้ยงดูเราช่วยเรา In whichever way, the Lord will somehow provide you with that provision. เพียงแต่ขอให้เราทำหน้าที่ที่พระเจ้าเรียกเราให้ทำดีที่สุด Only that we do what God asks us individually to do with our best. ผมทราบนะเราหลายคนเวลาเดินทางไปไหนเหมือนย้ายบ้านใช่ไหมครับไปค้างคืนนึงก็ขนไปเกือบครึ่งบ้านเกือบจะต้องจ้างรถทรัคหลายคันขนสมบัติเราไป You know, some of you, when you venture to some place or take a vacation, you're hauling everything, just like a moving trucks. ผมไม่อยากไปแคมปิ้งกับภรรยาเพราะว่าขนของจะกลัว I kind of afraid to go camping with my wife because I'm afraid to hauling everything from the house. ถามว่าทำไมต้องมีทุกอย่างเขาบอกเผื่อว่าจะต้องใช้ I asked, dear, why do we need to bring every single thing? Well, the reason is that what if we might need that? มันก็จริงนะแต่โอกาสมันน้อยเหลือเกิน I realize that it's true, but the opportunity of using that particular item, it's so scant. พระเยซูบอกสาวกนั้นรองเท้าก็มันเอาไว้2 คู่นะครับเงินสำรองก็มันเอาไปนะครับสมบัติเยอะแยะมาต้องห่วงไปรับใช้ไปดำเนินชีวิตของเราพระเจ้าจะดูแลเรา Jesus reminded his disciples, you don't need the extra, the tunics, the sandals, the money. Just go because I will be taking care of you. แต่เพื่อความปลอดภัยนั้นชุดชั้นในเผื่อไว้2 ชุด But at least to be safe, you need the inner tunic, your underwear. Bring 2 sets of that. อันนั้นคือการไว้วางใจในพระเจ้านะครับในการดำเนินชีวิตของเรา And this means that we rest assured in God for His provision. We trusted in Him. ผมพบนักศึกษารุ่นใหม่หลายคนนะครับซึ่งเรียนพระคัมภีร์แล้วไม่ได้เป็นนักเทศน์ I have found a newer theological student that come and study the Bible. แต่ไม่ได้เป็นนักเทศน์ไม่ได้ออกไปรับใช้พระเจ้า They come to study, but they do not have a goal to become a preacher or become in a pastoral position. ในอดีตหลายคนบ่นว่าเงินเดือนน้อยนะ In the past, they all complain that their salary is so little. แต่ทุกวันนี้นะผมพบนักศึกษารุ่นใหม่เนี่ยยังไม่ได้ทำงานเลยหนี้ก็ท่วมหัวแล้ว But I realized, find out the newer student, the new generation, they're not even going out and start serving. They already own a lot of money. กู้เงินเรียนโรงเรียนพระคัมภีร์ They actually go to Bible colleges and they borrow the money to go there. แล้วก็ลงไปเซมินารีคือหลังจากจบปริญญาตรีปริญญาโทนะกู้เงินเรียนอีก
And after their bachelor degree, they go into a seminary now to get their master. They also need to borrow more. ค่าเรียนค่ากินค่าอยู่สารพัดกี่หมื่นเหรียญต่อปีไม่ทราบ Lodging, living, and all kind of expenses. เขาบอกว่าอาจารย์ท่านจบมาทั้งหมด7 ปีที่เรียนมาเนี่ยมีหนี้หลายแสนเหรียญ They actually told me the past 7 years through my couple degrees here, I actually owe up to hundreds of thousands. ท่านต้องจ่ายหนี้ทุกเดือน And every month I must pay back this student loan. ท่านจะไปทำได้ยังไง So how can I even go out to serve? ผมฟังแล้วก็งงนะครับเพราะว่ามันไม่เคยเกิดกับผมลักษณะอย่างนั้น When I heard those comments, I was puzzling because it hasn't really happened to me in my walk. ในเวลาที่ผมเรียนพระคัมภีร์นะครับโรงเรียนก็คิดกันเหมือนกัน Of course, when I went to the Bible college and seminary, I have to pay my tuitions. แต่ผมได้เห็นพระคุณของพระเจ้านะครับถึงการช่วยเหลือพระเจ้าตลอดชีวิตการเรียนพระคัมภีร์และการรับใช้พระเจ้า But I have witnessed God's grace throughout my student career that He has indeed provided me for me throughout. ผมไม่ได้หมายความว่าประสบการณ์ของผมจะแทนประสบการณ์ของนักเรียนคนอื่นนะครับ I'm not saying that my own experience is experience that others should have the same. No. แต่ผมคิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดนะครับในการเรียนของเขาหรือในโรงเรียนนั้นหรืออะไรระบบมันผิดพลาดนะ But I think there's some kind of missing link. There's something that are not in order for those individuals, or maybe it's with the system itself. เพราะคำสัญญาพระเจ้าเป็นจริง Because whatever God promised do come true. เราที่เชื่อวางใจในพระเจ้าเราไม่ต้องวิตกกังวล Those who put our trust wholly in God, you shall not worry. ถ้าพระเจ้าเรียกเราทำอะไรเราท When God asks us to do something, we go ahead and do it. ำพระเจ้าดูแลเรา And He will take care of us. ปัญหาผมคิดว่าบางทีเราไม่ได้ทำในสิ่งพระเจ้าเรียกเราให้ทำ I think oftentimes our problem is we go out to do the stuff that God did not ask us to do. หรือเราทำไม่ถูกต้องตามแบบที่พระเจ้ากำหนดให้เราทำ Or you go out and do it in your own methodology and not of God's ways. ผมมีเพื่อนนักเรียนหลายคนนะที่เขาบอกโอ้พระเจ้าบอกอย่างนี้แต่ฉันรู้จักวิธีทำให้ดีกว่านั้นอีก Many of my classmates said, yes, the Lord instruct me to do certain things, but I know of a better way to do it. ผมเป็นห่วงนะครับถ้าเขารู้ดีกว่าพระเจ้าว่าวิธีไหนดีกว่า Now, I worry about that person because if he thinks he is smarter than God, wow. ชีวิตเขายุ่งเหยิง Because his life gonna run into turmoil for sure. การเชื่อพระเจ้าเป็นการเชื่อที่หลายคนบอกมันโง่ๆนะครับ Trusting God is really, to many of us, it seems so simpleton. ไม่ได้แปลงโง่ It's so imbecile. Imbecile. ว่าไม่แต่เบบี้ยังหัวเราะ It seems so stupid at times. แต่นั่นคือความเชื่อนะครับการไว้วางใจในพระเจ้าในคำสัญญาและคำสั่งของพระเจ้าเราจะต้องเชื่อมั่นอย่างนี้ But that is faith in God. Believe in all of His promise. That's exactly like that. ในข้อ10พระเยซูบอกว่าคนงานสมควรได้รับอาหารกิน Now, verse 10, it goes on to say that, God's worker deserve to be fed. อันนี้หมายถึงเราทุกคนที่เป็นสาวกพระเยซูเลยครับ It's actually meant all of us here who follow Jesus Christ, His disciples. โซโลมอนได้เขียนในสดุดีบอกเราชัดเจนนะครับสดุดีบทที่37ข้อที่25ว่าข้าพเจ้าตั้งแต่หนุ่มจนแก่ไม่เคยเห็นคนชอบทำขัดสนสิ่งดีใดๆเลย Psalm 37, Solomon clearly to say that, as I have grown up, I have not seen anyone who trusting the Lord lacks anything. แล้วลูกหลานเขาไปขอทานไม่เคย And yet, I have not witnessed their children and their descendants become a beggar. No. ฉะนั้นพระพรนี้นะครับไปถึงรุ่นเราและลูกหลานเราด้วย So this kind of blessing not only come to us, but it's channeling into our next generation. ถ้าเราเชื่อมั่นในพระเจ้าทำตามคำสั่งพระเจ้าในชีวิตเราจริง Only if we trust in God and follow His directions. ๆพระเจ้าดูแลเรา God will feed us. แล้วลูกหลานของเราด้วย And take care of our children too.
ผมบอกว่ามีมรดกอะไรที่ดีกว่านี้มั้ง Now, what kind of inheritance is better than this? ที่เราให้ลูกหลานเราได้ That you can actually pass on to your next เราจะ generation. ทำงานหนักแทบตายเก็บเงินสักล้านหนึ่งนะลูกมันก็ผ่านหมด You work so hard throughout your life, you have $1 million in saving. Well, your children will take care of it for you. รู้สึกอาจารย์เต็กซัสนี่แปลสุภาพมาก หรือว่าภาษาอังกฤษมันด่าไม่เจ็บเท่าภาษาไทย All right, your $1 million, your children will plunder it all. โอเค thank you แสบขึ้นผมบ่อยครั้งนะครับผมใช้คำบางคำผมเจตนานะ You know, certain word is a choice word that I really meant to use. เพราะอะไรครับผมต้องการให้ความแตกต่างนะครับระหว่างคนซึ่งใช้ความสามารถของตนเองกับคนที่ไว้วางใจในพระเจ้า I really want to portray as a real clear differences between those who go on with their own ability and those who completely trust in God. พระเจ้าสัตย์ซื่อแล้วพระเจ้ารักษาคำสัญญาของทุกประการ God is a God of His faithfulness, and He will carry on all His promises. ฉะนั้นเราเชื่อนะครับในคำสั่งของพระองค์เราจะดำเนินชีวิตในฐานะสาวกของพระองค์ตามคำสอนของพระองค์ So we will trust Him in His word, in His direction, and we will use and spend our life as His disciples. ในข้อที่11พระเยซูยังพูดต่อไปนะครับไปที่ไหนเลือกครอบครัวเลือกคนซึ่งจะร่วมงานกับท่านอยู่กับเขาทำงานกับเขาจนเสร็จ Verse 11, Jesus instructed them somehow, wherever you go, pick, okay, what the city or the village, pick a worthy family to stay with them. อันนี้หมายความว่าไงครับพระเยซูไม่ต้องการให้สาวกทำงานคนเดียว Meaning that Jesus Christ do not want His disciples to work alone by themselves. ไม่ว่าเราเก่งเท่าไหร่นะครับ Regardless of your ability. พระเยซูต้องการให้เรามีทีมมีครอบครัวที่จะหนุนหลังเราสนับสนุนเรา Jesus wants you to work together with a team so that they can provide you some support. เราต้องการคนที่หนุนใจเราคนที่อธิษฐานเผื่อเราคนที่ซัพพอร์ตเรานะทำได้ We definitely, as His disciples, need someone who will pray for you, who will support you, and got your back. เอาบ่อยครั้งเราคิดว่าไม่จำเป็น Oftentimes you exclaim, "Oh, I don't need anyone." เราจะเรียนรู้ว่านั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาด But sooner you're gonna learn your lesson that was your grave mistake. เราต้องมีทีมเราต้องมีคนที่หนุนเรา You must have a team. You must have someone to support you. และที่สำคัญพระเยซูบอกเลือกใครดีอธิษฐานให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจไม่เห็นว่าไอ้นี่มันสวยก่อนจะเอาลูกสาวเป็นเมียก็เลยไปอยู่ด้วยกลายเป็นเรื่องใหญ่ So remember now, these worthy people or the family, it's not because of to get a beautiful daughter that you're interested with or the one to romanticize with, but someone who's worthy of the cause. ไม่ใช่ว่าโอ้มันรวยคงจะดี Or pick a certain family to be with because they're very wealthy. They can give me wonderful support. อธิษฐานพระเจ้าจะแสดงใครคือผู้ลงงานของเราใครคือทีมของเราจริง Pray first, and God will display and let you know that which family is worthy to be your supporters. ในส่วนสุดท้ายผมอยากให้เราดูนะครับสำคัญข้อที่12ถึงข้อที่15นะครับ The last part I want to pay attention to from verse 12 on to 15. พระเยซูบอกว่าเราจะให้พระพรและคำสาปแช่งกับคนทั้งหลายได้ Jesus actually said that I actually can give both the blessing and the curses to people. เราทราบไหมครับเราเป็นทั้งพระพรและคำสาปแช่งในเวลาเดียวกัน You know that sometimes we are both the blessing and the curse at the same time. เราไปถึงที่ไหนครอบครัวใดคนใดเราสามารถช่วยเขารับพระพรแล้วในเวลาเดียวกันเราสามารถทำให้เขาถูกสาปแช่งได้ด้วย Wherever you go to the family or the group that we're in the community, we can either give them the blessing or either give them the curse. ถ้าเราช่วยเขารู้จักพระเจ้าเขายอมรับคำพระเจ้าเขารับพระพรด้วย Because if you go there and let them and help them to get to know the gospel and the goodness of God, they will receive blessing. แต่ถ้าเราบอกเขาไม่ยอมรับคำสาปแช่งมาถึง But upon telling them of the gospel, they're rejecting it. Now the cursing is coming to them. ผมอยากให้เราบอกอีกด้านหนึ่ง I want you to see in another aspect. ใครก็แล้วแต่ที่ช่วยเหลือเราแม้เขายังไม่ได้รับข่าวประเสริฐ
เขาช่วยเราสนับสนุนเราทางใดทางหนึ่งเขาจะรับพระพร Now, look at it this way. Another person or the group that helping you, even supporting you, even without knowing the meaning of the gospel, they also shall receive a good things. ผมเห็นสิ่งนี้ในหลายกลุ่มหลายชาตินะครับซึ่งไม่ต่อสู้ข่าวประเสริฐแต่สนับสนุนทางใดทางหนึ่งเขาพอจะรับพระพรไปด้วย Because I have seen many groups and even nations that do not resist the gospel of Jesus Christ. Indirectly, they actually receive many good things. แม้ว่าเขาไม่ได้รับทางจิตวิญญาณคือไม่ได้รับชีวิตใหม่นะแต่ทางเนื้อหนังผมเห็นเขารับพระพร Although they may not receive a spiritual blessing directly or the salvation, but they receive a material blessing from God. เราจะเห็นในชีวิตของเราด้วย And we shall witness the same thing in our lives too. นายจ้างที่ดีต่อเราที่เชื่อในพระเจ้า If you have a boss, an employer that are treating us well because we are the believer, เขาจะรับพระพร he or she shall receive a เพื่อน blessing. บ้านของเราเพื่อนของเราญาติของเราซึ่งเป็นจากพระเจ้าแต่ดีต่อเราช่วยเหลือเราพลอยรับพระพรไป Our neighbors that doesn't even know who God is, but have been assisting us and be a part of our family, also receive our blessings. ในหนังสือพระธรรมการพระเจ้าบอกอับราฮัมสิ่งนั้นจริงๆแล้วสิ่งนั้นปรากฏในชีวิตอับราฮัมตลอดชีวิต In the book of Genesis, God told Abraham directly about what about to happen, and throughout his lifetime, it has happened in his อับ lifetime. ราฮัมเป็นพระพรสำหรับหลายคนที่ดีต่อเขา Abraham has become a source of blessing to many people that has been treating him well. แต่คนที่ไม่ยอมรับอับราฮัมนะครับถูกพระเจ้าลงโทษ But those who reject or gave Abraham a tough time are being punished for their acts. ฉะนั้นเราสามารถอวยพรคนอื่นได้ So I want to let you know that you can be the source of blessing to เรา others. สามารถช่วยคนอื่นได้ You can assist other people. คนอีกมากมายนะครับต้องการรู้จักพระเจ้า There are many people out there that still need this gospel. ชีวิตของเรานะครับการเป็นสาวกทุกวันของเรานะครับเราคือคริสตจักรที่แท้จริงของพระเยซู You know, your life, you are the walking gospel. You are the God's kingdom. ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนไปที่ใดอยู่กับใครนะครับเราสามารถเป็นสาวกพระเยซูที่บอกคนอื่นได้ No matter where you are, no matter where you venture to, no matter where you dwell, you are truly Jesus' disciple. So go on and do His part. ทำส่วนของเราดีที่สุดนะครับ Just do your part with your best ดำเนิ ability. นชีวิตตามความเชื่อของเรา Live by your faith. แล้วเราจะได้ทำหน้าที่ของเราจริง So by doing that, you will realize that we have uphold our duty as Christians. ๆเราได้ทำส่วนของเรานะครับที่พระเจ้าเรียกเราทำแล้ว So we will do our part, whatever it is that God called us to do. ก็เราที่ทำ Let us pray. Thank you, God, so much for these wonderful orders that Jesus has given to His disciples. It's really to all of us here today. It may be given this commandment 2,000 years ago, but it still rings true today, dear God, as we need to go out. Don't ever ask yourself that I cannot do anything for your kingdom. All of us can. In some way, in some methodology, we can go out and do it. You can give them a tract if you don't want to talk. You can get them a cold water. You can buy them lunch. You can buy a homeless some meal and share the gospel with them that way. Or do whatever it is that people can see that God is living in you, because we are truly the church and not the building itself, as we have heard before. Thank you, God. Be with us on this Holy Sunday as we are observing the rest of the worship Sunday today. May you be with us throughout. And thank you so much that we can come and have the privilege to worship you today. In Jesus' name that we pray.